Een däerf am Dezember natierlech net feelen, et ass e Mann, op deem d'Kanner dat ganzt Joer waarden. A mir waren dobäi, wou hien an d'Primärschoul Nonnewisen hei zu Esch gaangen ass. An hien huet eis souguer en Interview ginn. Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng eis Saachen an der Hand. So mol Kleeschen, du bass jo lo schon e puer Deeg ënnerwee. Sinn d'Kanner da méi brav ginn? Also am grousse Ganze fannen ech dat d'Kanner vill méi brav gi sinn, jo dat ass wouer. Jo. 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 War jiddweree brav? Jo! Eise schéinen Himmelsland, bei der Dier do stinn eis däi Blachen, Bei der Minn an enger Rei, bei der Dier do fiert eis Iesel, dofir séngt. Wat wënschen sech d'Kanner dann dëst Joer? Oh, d'Kanner wënschen sech ganz vill, ganz vill Spillsaachen, Schockela an alles dat, wat se gär maachen, dat wënschen se sech ëmmer. Wat wënscht Äech zum Kleeschen? Eng Kaz. En Fliger mat Telecommandes. Ee Lego. Tablet. Eng Petzi. Een Telefon. Lego vum Harry Potter. Ech wëll eng Hand vum Thanos. Auto vun der Course. En Ech Hund an ein Ei. Ech wëll ee Bett fir meng Baby an an Iessen fir meng Baby. Ech eng Kaz an eng Schwëster. Een Auto. Fliger. Eng Lego Figur. Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng eis Saachen allerlee. Mir eng Pëppchen an eng Wéischen. An dem Charly eng nei Lee. A wat krus du hei vum Kleeschen? Een Cadeau. E Gummi. Slime. Nëmme Schokola. Eng Tiitchen. Karamellen. Kamellen. Mir wéissten et, mir hunn nach net opgemaach. Kichelcher. Kichelcher Schokola. Bonbon. Schokola. Schoki. Schokola. Dat heescht, mir brauchen da keen Houseker méi, oder wéi? Dach, sinn der heiansdo dobei, déi wëllen net esou richteg follegen. Da muss ech ëmmer zum Houseker soen, e soll eng Kéier klappen. Houseker, klapp eng Kéier! Esou mécht en ëmmer dann, da si se schéi brav. Well d'Erënnerung un déi Stonnen grad wéi Gold um Liewe läit, well d'Erënnerung un déi Stonnen.